I have lived seven lives in one life. Kan dan Souliag, enn moustik pete. Dan Cap Malheureux, tande sa. I want to lick your ass. Mo pe mete mem dan parlman laba. Madam Margaret Thatcher. Exagère. London. Sa boug ki apel Parti de Malin, ou finn lir li? Gouvernman inn ekout tou mo bann program, inn servi e inn gagn satisfaksion, e lepep osi inn gagn gran satisfaksion. Mo bien ankoler. Sa bann la zot tir mwa. Non, Addis Abeba laba zot tir mwa. Zot tir mwa, zot pou anvoy mwa Malezi, apre zot anvoy mwa Kuala Lumpur. Solange, amenn mo diary. E ou la, be, to konn fouy sa kalite la. Not even in the corridors of a committee, not even in the kitchen, not even in a parking lot, not even on a phone call. Misie la ti apel elefan blan. Aster, li anbras elefan blan la. Whiter than white. Enn raz de mare. Li anba katia. To our Prime Minister, who is the keystone of the government ark. Without him, nothing is possible. The source, the spring, the fountain of inspiration comes from him. Li pena lespri. Dokter Poul, twa, kouyon. Ou aste enn Mercedes, ou amenn dan lakour, ki pou fer? Pou ekout radio. Lemardi, li fer so kalson laba. Me pa kone ki pou fwar li. Eta manti, amenn mo bouki. Si Rosanna laba. Enn boufon. Sa pou Baby Bidjan la. Li pa tann enn fer fout dan parlman. Kan li koze, nou pa tann enn fer fout. Like a vampire wants to taste of blood. Navin Ramgoolam so disip dan London. Donk, li koumadir enn fourmi. Selman li enn fourmi ki ena enn gran lapeti. E parfwa, li pran disip Moris la mem, li amenn laba. Sa osi, li fer. Wi, pena zis disip laba. I will smile in front of that coffin. Enn kote, be, tou pe bez ou dan krevas. Lot kote, bagatel dam pa pou ena enn fer fout dilo. Li trouve si met dilo la, tou dilo ale. He gets up to do his summing up speech and he says, "I understand it is 7 o'clock. I understand, we know there is a call." Mr. Speaker, it reminds me of a person that we know who is called Johnny. He is of Scottish origin, but anyway, he keeps walking all the time. Kan mo pou ale, nou tou bizin